Черкесск дначважвитӏ. Швымш бзита, хвы ду ззыгӏбауа арадио азdzыргӏвчва. Агӏамта «Агӏаншараква ауагӏа» радионатра джвыквхӏцӏитӏ. Атурыхдырыгӏв Тхӏайцӏыхв Михаил йгӏайтынхаз архъвыхраква рыщатала йадгӏагалтӏ ари йызкьазу арадионатрагьи. Ауи апхъала гвашвтхуазтын, Михаил Трыкв апны йаныргӏалу абаза кытква рпны йакӏвйыршаз йэкспедицияква йрыквчважвауа гӏвнатракӏ нахӏтхьатӏ, йахьчӏва йнашвыдгӏагалуа йхпахауа натрагьи ауи йэкспедицияква рыквчважвара йазынархапӏ. Ауаса араъа материал шӏыц нашвыдгӏагалуаштӏ швара. Зынла йхӏхӏвапӏ ари азын йгӏахӏрысабапуаш аматериал айхӏара. Тхӏайцӏыхв Михаил Адапазар йгӏацӏанакӏуа абаза кытква Киликли, Орманкёй, Алаач, Пазаркёй йгьи Асанбей рпны даъата йырхӏазырыз шракӏву. Ауи йнацхӏцӏапӏ Михаил йэкспедицияква анаука ахъазла магӏны ду рымата йшгӏацӏцӏыз, ауи лшарахара ахъазла Трыкв йаныргӏалу абаза кытква рпны информатор щардагӏв дрынйатӏ апхьахьа. Ауат рызджьакӏ йагӏвсыз хӏнатраква рпынгьи хӏрыквчважватӏ. Ауат дрыуата датшагьи заджвы ари хӏнатра аджвыквлымта апны йыхьыз гӏахӏхӏвитӏ. Ауи Немли кыт дауапӏ, Барокъва Ибрагьим йакӏвпӏ. Джьащахъваралата йхӏпхьадзитӏ хӏара ауи йкыт сари атурых даквчважвауата Тхӏайцӏыхв Михаил йгӏайайхӏвыз. Акытква гӏвкыткӏ йгӏартыцӏын йгӏайтӏ, – йхӏватӏ Барокъва Ибрагьим Михаили йари ранйара анакӏвшуз, арасагьи гӏацицӏатӏ: Пщкыткӏ йнадзитӏ дара. Эникёй ауахь йгӏанхатӏ, Немлы ара йгӏайтӏ, рахӏ дрыман ауагӏажвла Тогӏанбей ззырхӏвауа. Ара йгӏайын Эникёйгьи хъчӏватӏ, ара йангӏай ара йпсыз дпсытӏ, йгӏанхаз дгӏанхатӏ. Тогӏанбей ззырхӏвузгьи араъа дхъчӏван датшаджьара дцахтӏ, Кайсери ахьыла дцатӏ. Ужвы акытква рпны узачважвуш йшутахъу апш дгьуауам. Ауи амшла йхӏымау рачвапӏ, хӏанйата зымгӏвагьи хӏайчважвата хӏабабазарквын, уацӏыхъван трыкв бызшвала дчважвауа далагитӏ Барокъва Ибрагьим. Ауи абаза бызшвала дчважварныс дйыхӏвитӏ Тхӏайцӏыхв Михаил. Ужвы ари акыт апны швгӏасцӏгӏузтын ажвлаква йшвымуда хӏва, са сБарокъвапӏ, Барокъваргӏа рымщтахь Тамбийргӏа аъапӏ, Тамбийргӏа рымщтахь Агырбачва аъапӏ, Агырбачва рымщтахь Кӏвадзаа аъапӏ, Акӏвадзбачва рымщтахь Ажьийаа аъапӏ, Ажьийаа рымщтахь Хьысбакӏ даъапӏ араъа, Назарбакӏ даъапӏ, ауат йхъчӏватӏ, йгӏанхаз гьаъам, зымгӏвагьи йпсытӏ. Хӏкыт ари аъара акӏвпӏ жвлата йту. Арахьлагьи Кавказла йгӏатыцӏыз йыртынхачвапӏ арат. Абари атшыт амщтахь тшазынахӏырхапӏ апхьахьа Тхӏайцӏыхв Михаил данабгаз, йпсата бзихатӏ ауи, йари хӏари йакӏвхӏыршаз айчважвара йауата тшчваракӏ. Абараса айшыста йуасхӏвапӏ, – йхӏватӏ ауи агӏанауи. Зымгӏва гьуызгӏащтӏыхуам. Абара апны, ацӏыхъва апны йгӏанызыжьтӏ абари Эскишахир йгӏацӏанакӏуа акытква, ара апны йсхӏватӏ, ара апны сгӏазквымчважваз Коалджьия акыт йгьи Чеченгищ, Коалджьия Бибардктпӏ, Чеченгищ Дарыкъвактпӏ. Ауаъа сцатӏ, Коалджьия акыт уызгӏвымсхыз кытпӏ, рунагӏваквагьи рбзазащагьи йшалачӏвыуа акытгьи закӏгьи узыхӏвушым. Ауи абараса йгӏасырбапӏта, абараъа йшану асурат йахъыху апны, абар ауи Коалджьия, абар Бибард кыт. Ари акыт апны ужвы аджв-маззаджвыкӏ дгьтахым абазата, аквырдква ракӏвпӏ йту. Ари акыт апны йтан аткъвымква, ужвы йгьтахым, йтакваз санчважвуз асхъан йгӏасархӏвыз Йызгӏваз Тамбийргӏа дрыуапӏ, ауи асквш 2005 аэкспедиция саъата гӏашӏашватӏ. Ауи апны абауаса йгӏархӏватӏ Къарачай-Йыр апны, ауаса аджьма ъарщщыз апны ауаъа хӏалачӏвата Тамбийргӏа йрыуата, Коцбаргӏа йрыуата ауатгьи ауи апны йанын ауи ашвъа. Ари Куалджиа Бибаркт йтаз абаза ткъвымква ауат абар йгӏашӏыспхьадзитӏ Бибардргӏа, Шарматргӏа, Макьарргӏа, Камргӏа, Хъабльахьргӏа, Къарчаргӏа, Бекбулатргӏа, Альботргӏа, Агырргӏа, Дагвргӏа, Нырргӏа, Быджьргӏа, Татлустанргӏа, Табышргӏа, Тащргӏа, Баларгӏа, Къарданргӏа, Шайргӏа, Гырбаргӏа, Кълычргӏа, Хӏаджьымбейргӏа. Абауат зымгӏва йтакваз ауат аткъвымква щарда мцӏуата асквш 1960 рпны йгӏатыцӏтӏ. Йапхъахауата дара ахӏбачва йшырхӏвауала йтыцӏыз Азиз Макьар йакӏвпӏ. Ауи йыхьыз бергьльыпӏ, дхъацӏа джьащахъвапӏ, акъыль змата адипломатия йалаз, Ленин йпшӏашваз, Чечерин йпшӏашваз, ауи йгӏвыраквагьи сымапӏ. Азиз Макьар дантыцӏ мачӏ-мачӏ, мачӏ-мачӏ зымгӏва тыцӏхтӏ. Акыт аджвгьи дгьгӏатамхатӏ абари йгӏашӏыспхьадзаз. Ауыгьи швапхата абауаса сашӏашватӏ, абаза кыт Бибаркт хӏва йахьзын. Баргвыра щарда дрынйун Тхӏайцӏыхв Михаил йэкспедицияква анакӏвйыршуз, абар ауи хӏари хӏанйаракӏ акӏвшауата йгӏахӏайхӏвыз. Ауи амщтахь йгӏайуа абараъа йсхӏватӏ абари акыт Чеченгищ. Чеченгищ Дарыкъва кытпӏ, щта, ауи трыкв бызшвала акӏвпӏ. Ауи дара ахӏбачва йшырхӏвауала, ауи Дарыкъва кыт швабыжта йгӏапсаз кытпӏ Трыкв апны. Ауат Измир йцатӏ. Измир йтыцӏын датша шӏыпӏакӏ йцатӏ. Бекишла хӏва йапхьун. Уацӏыхъван ауи Бекишла йтыцӏын датша кыткӏ йцатӏ. Маъа-Паша хӏва йахьзын. Маъа-Паша амщтахь Чеченгищ хӏва йахьырцӏатӏ. Чеченгищ ссушта, ауи Эскишехир апны хъацӏакӏ телефон дсызгӏасын, уыстахъыпӏ, уызбара стахъыпӏ, йхӏватӏ. Хӏапшӏашватӏ. Кофегьи хӏыжвтӏ. Ауи Чеченгищ ауи Дарыкъва кыт ану, ауаъа сцара смурадта зымгӏва лысхтӏ, сацуш, сызцуш. Ауи ахъацӏа хӏызшӏашваз хъацӏа бзикӏ йакӏвпӏ, хъацӏа нархъакӏ йакӏвпӏ, швабыж йквпшыралагьи йчважващалагьи хъагьи зымгӏва. Ауи йхӏватӏ: уымцан, хӏаща, йхӏватӏ, ауаъа. Йыхьыз гьсхӏвушым, ауи ахъацӏа уымцан ауаъа, аджвгьи дгьтахым, абазакӏгьи дгьаъам. Ауыгьи йыззихӏваз йгьсыздырам ужвы йъагӏадзазгьи. Ауат йсыцкваз уацӏыхъван сырзасхын Стамбул сангӏай асхъан абари апш мцыра саквдыршван схӏватӏ, Эскишехир апны телефон сырзасын, ауи схӏватӏ, мцыта йгӏацӏцӏтӏ, схӏватӏ, Стамбул санца акӏвпӏ, арат зымгӏва ангӏаздырх, зымгӏва шӏыц-шӏыц саналапшх. Ауаса йгӏаншатӏ: швымцан, уымцан, заджвгьи дгьаъам, ауи апны заджвгьи дгьтахым, абазакӏгьи дгьтахым. Йара йтакваз Стамбул апны йангӏасынйа, аджв Кӏвыджргӏа дрыуапӏ, уахьчӏвищтарагьи йпсы тапӏ, сквшышвкӏ ницӏытӏ, йара Эскишехир дтапӏ. Ауи йхӏвитӏ аткъвымква йтакваз йатасхӏвахитӏта Дарыкъваргӏа, Кӏвыджргӏа, Джьгватанргӏа, Трамаргӏа, Рыстаргӏа, Дагвргӏа, Мемыхвргӏа, Кьымкӏьатӏргӏа, Нурханргӏа, Баларгӏа, Къазиргӏа, Мукваргӏа, Шарматаргӏа. Ауат зымгӏва ауи акыт йтан, уахьчӏва заджвгьи дгьтахым. Акъала йтапӏ, йгӏайитӏ, йцахитӏ, ауыгьи йджьащахъвапӏ, ауыгьи йубара атахъыпӏ. Абауи ахъацӏа йквпшыралагьи хъагьи дсгвапхатӏ, абауаса йанихӏва ауи акыт сгьымцатӏ, ужвы Кур дтапӏ, йалапсата йтапӏ. Хӏчӏвква йтыцӏхитӏ, йгӏаталхитӏ, абауаса акӏвпӏ асквш 2011 агӏан сэкспедиция шакӏвшаз. Абараъа хӏара йшазыгӏбауала, йагӏата йхӏпхьадзитӏ хӏара Тхӏайцӏыхв Михаил йэкспедиция магӏныта йаму йырпщылу азцӏгӏаракӏ йазхӏыргылырныс. Араъа закӏыла суцӏгӏушын, схӏватӏ, хӏанйаракӏ апны. Сара йари сари щта ауи анйара анакӏвшуз. Ауи йджьасщауа удырума, гӏван уцан йгӏванхауа уангӏайх йгӏахӏырбатӏ телебарала, йудырхитӏ. Абауа хвбума цбума рахӏа кытта йгьгӏанымхатӏ. Зны сцахпӏта, ауыгьи насырдзахпӏ хӏва ауаса хӏайчважватӏ, йудырхума. Ауи Йгӏаурттӏыпхьадзагьи рыцӏа-рыцӏа йцӏулахитӏ, рыцӏа-рыцӏа аматериал байахитӏ, рыцӏа-рыцӏа йудыруа йгӏауауа йджьахӏщитӏ хӏаргьи араъа. Ауаса йанаъазара ауи зны йгӏасухӏвтӏ, ауи гӏазлыцӏуа хӏуагӏахъа йъамчхъаз, йъащардагӏвыз акӏвта гӏацӏцӏуаштӏ. Ауи гьакӏвымма. Абар ауи агӏан Миша джьауапта йгӏахӏитыз. Абарат аэкспедицияква са йгӏасархӏвыз, са схъатала сшазхъвыцуа, сквш къомкӏ рыщтахьла ауи аӡвгьи ргвы закӏгьи гӏанадмыргыргӏатӏ, йгьсымдыруаз щарда, йгӏадыруан тырква апны абазаква шаъу, ркытква ахьыз рхӏвауата, ркытква рпхьадзара рхӏвауата. Хӏа ауи апш хӏгьашӏамшватӏ, зынгьи йгьхӏымгӏатӏ, аӡвгьи йгьйымгӏатӏ, йаъан йцатӏ, йгӏайхтӏ, зджьара заджвы йшӏашватӏ, зджьара кыткӏ йцатӏ. Абазаква ауи акӏвын йшаъаз. Ари ужвы йсхӏвапӏта щта урышвла системахатӏ, ари наукахатӏ ауыс. Араса нахъычв-гӏахъычвта гьакӏвым, науката акӏвпӏ йшаъу. Афольклор уауитӏ, абызшва уысла йухӏвуш щардапӏ, аистория апны йгӏауауаш щардапӏ, зымгӏвала уапшрыквын, зымгӏвала уахьацапшлакӏгьи йгӏауауаш щардапӏ цӏолата йынхуш рахъазла. Анаука йацылуа йцарыквын, йырдырырквын швабыжта йбзипӏ. Са йсхӏвуш ауи акӏвпӏ, ауи уазцӏгӏара апны джьауапта йастуаш: уагӏахъа, абаза уагӏахъа анмачӏха, ауи айбащра, Кавказ айбащра анаъаз акӏвпӏ. Хӏуагӏахъа мачӏзарквын, ауат уыжвгӏандзара йрыладзуашын, аубых рыцхӏаква йшрызнийыз апшта. Аубыхква гьаъахым, щарда цӏита йгьаъахым. Сквшы 20 цӏитӏ афранцуз апхьахьа дудздза Дюмезиль аубыхква данырпшӏашвуз асхъан ауи йыцыз Къвапсыргьан Нурхӏан дчкӏвынта дйыцын, ауи агӏангьи йхӏватӏ мачӏ-сачӏхан йгӏайырбуз аубыхква. Ауи ззысхӏвауа аубыхква шыдзгвщаз апш хӏыдзрын, ауи йамагӏни йгьмачӏымызтӏ акӏвпӏ йзымдзыз. Ауи закӏы. Абараъа зныкӏ ахъазла Тхӏайцӏыхв Михаили хӏари хӏайчважвара шӏахӏрыстӏ. Ауатыкв йусагӏатагӏга абараъа Михаил зыхьыз гӏайхӏваз Трыкв йтабзазауа абаза уысагӏв, адвокат Къвапсыргьан Нурхӏан йгӏагвалашвахракӏ. Асквш 1968 руацӏа, ауи амщтахьгьи сара Дюмезиль сйыцынхатӏ, йхӏван йгӏаджвыквицӏатӏ ауи йхабар, уадыргӏвана арасагьи йгӏацицӏахтӏ. Ауи асквш 4 Аслъамбыль дгӏайуан, щымта далагунта щыбжьандза убых бызшва здыруаз Тевфик Эсентищти йари йацынхун. Щыбжьан мщтахьгьи Дюмезили сари абаза бызшва диалектла хӏацынхун. Сара счважвун, локӏ схӏвун, ажважвква сйырхӏвун, йгӏаншакваз срылачважвун, ауи даздзыргӏвуан, йаницӏун. Гӏвысквша ауи йщти сари хӏацынхатӏ, ауи амщтахь йаницӏаквуш аницӏатӏ, абаза бызшва алфавит ауи йпны йыздыртӏ, апхьара ауи йпны йыздыртӏ. Дюмезиль йпны гьакӏвымма? йхӏван дйцӏгӏатӏ ауи Михаил. Дюмезиль йпны щта. Йатаркӏвах апхьахьа Тхӏайцӏыхв Михаили хӏари йакӏвхӏыршаз айчважвара хӏазыгӏахъынхӏвхитӏ, ауи йауата датшагьи швшваракӏ швгватра азынахӏырхитӏ. Абар ауи йыгӏвбахауа зара сквшы цахьайа айсра алгищтара, зара сквшы цахьайа ауи щтара. 601-кӏи йнаднацалитӏ. Ауи 600-кӏи щти 100-кӏи датша бызшвакӏ, датша культуракӏ, датша историякӏ йрылан. Арат сищтара йырдыруа, йыргӏауа 601-кӏи цӏитӏ, йатасхӏвахитӏ. Датша бызшва, датша культура, датша история, ауи акӏвпӏ йыргӏауа. Асабиква айсра йадзхъачӏваз йыргӏвуз трыкв бызшван, трыкв культуран, трыкв историян. Ауат а-601-кӏи урыладзырныс закӏы гьазхӏвамызтӏ. Абызшва майрапӏ, йутахъызтын йузырдыруаш, майрадзапӏ абызшва. Абызшва акӏвпӏ йара ауагӏа рпны йахӏбу. Ауи йыгӏвбахауата, зныкӏ ахъазла йашӏахӏрыспӏ араъа Тхӏайцӏыхв Михаили хӏари хӏайчважвара, тшатазынхӏырхахпӏ Трыкв йтабзазауа абаза уысагӏв Къвапсыргьан Нурхӏан йкытсари Османи локт йтата, ужвы йтахым ткъвымквакӏ йырзынарху йгӏагвалашвахра айшысквакӏ. Йсхъаштылыз, хӏкыт хӏанаъаз, ажвлаква рпны йсхъаштылыз йуасымхӏвыз закӏ-гӏвба гӏаншара ужвы йгӏасгвалашвахтӏ, йхӏватӏ ауи Тхӏайцӏыхв Михаил данйачважвуз, ауыгьи уасхӏвпӏ. Хӏа хӏкыт Чквтӏургӏа тан, Чквтӏу Кьамыль хӏва заджв даъан, ауи нагӏвайта пхӏвыскӏ дгӏайгтӏ. Ауи апхӏвыс дангӏайга амщтахь пхӏвыспачкӏвынкӏ адуней дгӏаквылтӏ. Дгӏадритӏ, ауи гьакӏвымма, драутӏ пхӏвыспа хвыцкӏ. Ауи сквшыкӏ дыртата дпсыхтӏ. Кьамыль аща-хща заджвгьи дгьйымамызтӏ, йпхӏвыс йылхъазыта дгӏанхатӏ аунагӏва апны. Ауи агӏан хӏкыт апны пхӏвыс дызмам, Джанымбейргӏа дрыуата Дагъыстан хӏва заджв даъан. Джанымбей Дагъыстан дйыццатӏ. Джанымбей Дагъыстан йпны гӏвпхӏвыспачкӏвынкӏи пщыгӏвчкӏвын хвыцкӏи лаутӏ. Ауат зымгӏва ужвы йбзазитӏ. Лара апхӏвысгьи Чквтӏу Кьамыль пхӏвыста йымаз адуней дыквыркӏвапӏ дажвыта. Ауи амщтахь хӏкыт йыдзыз йхъчӏваз унагӏвакӏ аъапӏ, ауыгьи Рыстаргӏа дрыуа, Рыста Кьамыльпӏ ауи йыхьызгьи. Рыста Кьамыль пхӏвыскӏ дйыман, лыхьыз Нурйан, пхӏакӏ дйыман, лыхьыз Гвылькъанын. Кьамыль данпсы йпхӏвыс Нурйа хӏкыт дауата Айсан Умар хӏва заджвы дйыццатӏ. Ауи йпны данца, Нурйа лпхӏа длыцта дылгатӏ, лпхӏа Айсан Умар йпны ддухатӏ. Тахӏацагӏа лысквш ангӏай Йозгъат Хайрула хӏва дйыртатӏ. Ауи ужвы дпсытӏ, лхъацӏагьи дпсытӏ. Йшызгӏазла пщыгӏвпачви гӏвыпхӏчви гӏалтынхатӏ. Датша унагӏвакӏ хӏкыт йаъан Тӏыгвргӏа. Тӏыгвргӏа ужвы хӏкыт йгьтам. Ауаса хӏкыт йгӏайтӏ, хӏкыт йтабзазапӏ. Сквш щарда апхъала хӏкыт йтыцӏын Эскишахир хӏва къалакӏ аъапӏ. Ауыла йшцаз хӏабадучва рпны йгӏагӏатӏ. Ужвы дхӏайцӏыхъвищти сари хӏыгӏвза хӏкытлагӏв Ракъып Уазы Эскишахир йауу абаза кытква закӏы-закӏ хӏныкъватӏ. Ауи хӏанымкъвузгьи Йозгъат йгӏатыцӏта, Лоу кыт йгӏатыцӏта, арыла йгӏайыз Тӏыгвргӏа рыуа заджвы дыжвгӏама, дыжвбама, араса унагӏва аъума хӏва хӏазцӏгӏатӏ, сырцӏгӏатӏ, мамо, йгьаъам хӏва джьауап гӏахӏырттӏ, ауатгьи ауаса йыцтӏ. Датша хӏа хӏкыт Балагъыргӏа хӏва унагӏвакӏ аъан, Балагъыргӏагьи рыуа заджвгьи дгьгӏанымхатӏ. Балагъыргӏа, ауи Балагъыргӏа Кавказ йгӏатыцӏта йгӏайыз йыхьыз Хӏаджь Закьария данпсыз асквш йара йнышвынтара йаныпӏ хӏва ужвы сакъыль йгьгӏанагуашым. Йара хӏкыт амаджгьыт анышвынтара, хӏмаджгьыт анышвынтара апны дыцӏапӏ. Апхьахьа Тхӏайцӏыхв Михаил Трыкв апны йакӏвйыршаз йэкспедицияква данрылаквчважвахуаз датшагьи араса йгӏаликӏгӏатӏ. Йхпахауа, араъа ма йарапӏ йухӏварныс, араъа саъан Йозгут, араъа йаъапӏ абаза кытква, ауаъа саъан, кыткӏ апны сгьзынамдзатӏ, йхпахауата йсхӏвушыз ауи акӏвпӏ. Ауат акытква араъа йтыцӏта датша ъанатӏакӏ уымазтын унхарныс рыцӏа йгьагъьымма? Хӏара хӏкытквагьи гӏахӏахвпӏ, абаза кытквагьи гӏахӏахвпӏ, Черкесск йгӏайитӏ, Невинка йцитӏ, Кисловодск йцитӏ. Агӏвычӏвгӏвыс дыззыпшгӏауа ачӏвыйа? Рыцӏа тӏакӏв дъанхуш, нхарта йара йъанатӏа йаквнагауата дъанхуш, йтгӏачва гӏайзыкӏуаш. Трыкв апны айхӏара аграр йапщылапӏта ауи бзипӏ, адгьыл йадынхалуа ауагӏа араъа 60% йацпӏ. Ауи бзипӏ, швабыжта йбзипӏ, адгьылква зымгӏва дырхарджьитӏ. Ауи апхъалагьи саквчважвахьатӏ, ауаса акъабардей кытква рпынгьи йтыцӏта Эскишахир аквчӏвущума йъацауа? Ауи ара Эскишахир гӏахӏырбитӏ, абар Эскишахир, Эскишахир апны арайон, арат акъапщква убума? Ауат къалапӏ арат зымгӏва. Закӏы, гӏвба, хпа, пщба, хвба, цба, быжьба, агӏба, 10, 10, 11, 12, 13 къалакӏ аъапӏ араъа Эскишахир акӏвымкӏва. Уацуш аъапӏ, уанхуш аъапӏ. Ауи акыт дантыцӏра асхъан аратква цитӏ, ауаъа ъанатӏакӏла дынхитӏ, ауат зымгӏва ъанатӏакӏ тшазырбжьитӏ. Ари азын закӏы, гӏвба, хпа, пщба, бжь-районкӏ апны саъан, зымгӏва йгӏацӏанакӏуа районква, ауат аэкспедицияква съаныз 12 районкӏ йнадзитӏ. Ауи 12 къалакӏ аъапӏ, уапшы. Адана, Кайсери агьиква миллионла йтапӏ, ауат ъану акъала хвыцква, абари Черкесск йапшу рыцӏа тӏакӏв ймачӏта, рыцӏа тӏакӏв йщардата акъалаква йцата йызбзазуштӏ. Даргьи йырчпауа ауи акӏвпӏ, йызмачӏхауа ауи акӏвпӏ ауат. Йгьрыламдзтӏ, рыбызшвагьи гӏархчатӏ, ркультурагьи гӏархчатӏ, рпӏатӏуквцӏаща, ргаща, рхаща зхӏваз йынахйа, ауат зымгӏва рзыхчатӏ, йшабазу рдыритӏ, ртдзахьызква рдыритӏ. Арат ртдзахьызква йызлагӏашӏыспхьадзауа гьакӏвым йызлану, ауат датшапӏ йшану. Ауи йгӏасырбитӏ ауат сгӏвыраква рпынгьи йгӏацдзыз ашвъаква рпынгьи. Ауи ззысхӏвауа ауи хъацӏарагьи атахъыпӏ, угвгьи азрыцхӏазара атахъыпӏ, уара уистория, уара укультура, уара уыбызшва, ауыгьи уымчызара атахъыпӏ. Ауи апш амч уымата, хъацӏара уылата уаъазтын, уахьчӏвала абаза кытта 48 йрыладзуашта акъраль апны йрыладзитӏ. Йагӏвсыз асквшква рпны йабаза кытын, йабаза уагӏан йыртабзазуз, абаза ткъвымын йтаз, ауаса уахьчӏва йхӏзыхӏвауата багъьата йхӏзыхӏвауата хӏцатӏ. Апхьахьа Тхӏайцӏыхв Михаил Трыкв апны йакӏвйыршаз аэкспедицияква рматериалква, архъвыхра нхара гӏальаматква адуней йгӏаквйыжьтӏ. Ауат рмагӏны дупӏ. Ауи акӏвпӏ йаргьи ауат Москва акъральыгӏва университет этнологияла акафедра абиблиотека йзалашваз, ауат йгӏархӏвауа Кавказ ауагӏахъаква рэтнографияла алекцияква ркурс апны алекцияква джьгарта йызгӏадрысабапуа. Йара ауыгьи шахӏат цӏабыргыта йалитӏ Тхӏайцӏыхв Михаил йырхъвыхра нхараквагьи Трыкв апны ауи йакӏвйыршаз аэкспедиция аматериалквагьи йаквнагауата хвду шырзырбауа хӏкъраль апынгьи, Трыкв апынгьи, Апсны апынгьи. Дахадзан йгӏацӏищтӏ ауи Трыкв апны абазаква рчӏвартагылартаква гӏазырбауа аатласгьи. Абаратква хӏхъхӏраштылра гьатахъым хӏара, ауат йрыцта йхӏхъхӏраштылра гьатахъым хӏара апхьахьа Тхӏайцӏыхв Михаил йыхьызгьи. Йачӏвахуц гӏанакӏкӏара ажвгӏванд апны, анахь ажвгӏванд апны. Сгвыгъа йымхъйаз Назбик сылахь йаныз сара, йхӏвапситӏ ужвыгьи хвырта зну сара сгвы. Сйачӏвахуц гӏанакӏкӏара, йхӏвапситӏ ужвыгьи хвырта зну сара сгвы. Паша абжьы гӏангӏагара схъвыцра йбызпшуа апны, схъвыцра апны. Сгваланапсыпшгӏитӏба сгӏанажьауа сара, йхӏвапситӏ ужвыгьи хвырта зну сара сгвы. Паша абжьы гӏангӏагара, йхӏвапситӏ ужвыгьи хвырта зну сара сгвы. Агӏамта агӏаншараква уагӏа радиоанатра ауыла йалхӏыргитӏ. Швымш бзихатӏ.